Ahanbamuktada Manipuri wari taminasi YouTube channel asida wari tabiribasingbu Hemchandra Soibam na taramna oksabugloinana nolokna khurumjari. Hauzik mayagi mafamda tahanjakadoriba wari asigi maming KHUNGANGDUDA. Haribo wari asi ibirakpa amadi thabirakpa Roshan Irom. Wari asi hingliba natraga sikraba kana amataga mari lainajade. Aibagi wakalna sagatsaduna ijakibani. Mayam punna amuk wari taminarsi. Nongma pamaiba kauba nipa ama mamanaba singa pulap punduna koiba salami. Makoy mayam sak chanarami. Sak chaba loiraba matung ngahak potharami. Aduga makoy pulap fajaraba mafam kaya yenglaba matung mayumda hannaba mayam thoraklami. Pamaibagi mamanaba amana hairai. Pamaiba nangdi yumsu yamna lapi matam sukara thengkre kamaina tauba aikoina thinbiramuro haina hairami. Maduda pamhaibana yaranida ai nipani kaino haina hairamlaga halaklami. Mahangna asum mayum halakpada chingya amagi makhongda yamna nungsina yum kunmuk taba yamna chikna leiba khungang ama urami. Madu yengna magi garido thaurakpada khanghaudana yakiramde. Mana kaidaroba zatno haina yengbada magi gari dugi tayar pokhairamde. Asum yengbada gari su amata laktre. Mana magi phone du lauthoklaga mayumda phone tauge taubada chingya oibana network amata phanglamde. Asum wakhan taubada mana asigi khunsida changaga ngasidi ai hekta changjafam laurage khalaki. Mana khunduda asum changlakpada magi matungda kanagumba kharana matungda inarakpagum taurami. Mana mamaidu sat laithoktuna yengbada kanasu uramde. Mana magi wakhalna oiramni khalami. Asum lakpada khul adu yausilakle. Adubu khun adu itak takpagum taurami. Mana mahaki phonduda pung yenglubada numidangi pung 12 makaimuk taramle. Mana yum amada changduna thong thinduna mi kaurami. Kana amata kumlakhide. Mana asumna kauringaida yamna masak matau phajabi nupi amana yumdugi nakandagi yenglambagum taurakhi. Maduda pamhaibana kanano haiduna nupi adugi matung inarami. Asumna nupi dugi matung inarakpada nupidu swai launa khanghaudana mangkhirami. Maduda ngasidi aigi numi suredana khalami. Pamhaiba khonglai thuna mamai leithoktuna lakpa haurami. Adubu yamna phibam sokpa mamaida ina pungtei teibi mamit nama yaudabi marai khuningmuk sang toktuna magi tungda mabu hatlage haibagi matagum tanaraklami. Pamhaiba madu ubada thawai mangdraga loire haibagi matagum kanna chalakpada yum ama thong hangtuna leibagum torami. Yum aduda phat launa chinsin khirami. Aduga thongdu sasat lonsin khirami. Mana tanja aduda matungdagi mi amana mangonda tap launa pairaklami. Khangprek khangna mana ima haina laure. Adubu yum aduda leiba hanubi nupi ama oirami. Pamhaiba ngahak wakhal tai. Hanubi aduna kaidore ibungo haina hangbada pamhaibana wari pumba lirami. Aduda hanubi aduna mamittu pamhaibada munna yengduna cheksillo hairami. Asuk lapa mafamsida nathanta kamaina laiba haina hairami. Tanjaduda mapandagi thongdu yamna kanna thilaklami. Thongdu thugairage haibagi matagum pamhaibadi kibana loikre. Mahagna ibok aibo amukta kanbiyu haiduna hairakami. Hanubi aduda adubu hanubi adudi leiramdre. Yum adu mi amata leinadaba oirami. Maduda pamhaibadi amuka hena kiba helaklami. Somdana thongdu kanna thilamlaga tumina chaplekhi. Yumdugi yamna mamba kachin amadagi ngasaigi nupidu thoraklami. Pamhaibadi madu ubada ima haina lauramlaga yumdugi thongdu hangdoktuna maikai khangdana chelaklami. Sum chelakpada mahaki mamangda marai sangna tingthoktuna nupi adu leptuna mabu charagi matagum leirami. Madu ubada pamhaiba leimaida tarami. Mami sami tanja aduna phingok setpa nipa ama
ucek tongduna lakpagum tawrami pamhaibadi adum wanthakre mahakna gyan taraklaba kandadi mi mayamna mabu laikatna duna leirami mayamna mangonda kaidawre hangbada mahakna wari pumba lirami maduda miyamdugi maraktagi ahal amana hairami ibungo khungang asi yamna ingna tapna leirambani adubu ngasidagi chahi kharagi mamangda nupi ama mafamsida miyoi kharana tamthina hatpiki madugi matung nupi adugi thawaina miyoi kayabu wahalli maram aduna matungdadi mafamsida pothaduna leike khangano asumna hairami asina maram oiraga khunsigi miyoi singsu loina chena khrabani adubu nahangna uchek tongduna phingok setpa nupa ama mami sami uki haibududi mafam asibu konba ibudawni mahakna nahakpu kanbirabani asumna hairami asumna thaudok tu thokraba matung pamhaiba mayum yognaba laki mahak matung amuk hana koiba langba chatkhidre matang sida tahanjaribo wari asi losinjare wari asi pathok chaba matamda wahi wata soirapsu tabiribu kutingmak ngakpiyo haijabug loinana Hemchandra Soibam na amukana kongnona kurumjari